Chi teˇ tawn a poˍ hk'ai ve awˬ yanˇ yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ a poˍ hk'ai leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a poˍ ehˉ teˇ law hk'ai leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve lehˬ, aˉ ciˍ ku tawꞈ ma leh awˬ paˍ tehˉ neh awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ aˉ ciˍ ku tawꞈ ma teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ lehˬ teˇ nyi le le kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo hk'e te k'aˆ guiˇ leh awˬ hk'e te k'aˆ caˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le chi hk'e teˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ yawˇ chehˇ bvuhˆ leh awˬ chehˇ bawˬ a laˇ leh, teˇ nyi htaˇ yawˇ k'awꞈ dawˇ g'a ve, Eˉ, ngaˬ chi awˬ cuˉ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ co paˇ awˬ, hpaˍ k'ai gaˬ ve law k'o co paˇ awˬ lehˬ choˬ paˇ awˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ piˍ awˬ hehˉ tehꞈ yawˇ chi hk'e dawˇ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ yawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ ca ve yoˬ ceˇ mehˍ. Iˉ ciˍ ku tawꞈ ma chi kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ co paˇ awˬ hpaˍ k'ai gaˬ tuˬ, yawˇ awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh htaꞈ k'awꞈ mawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Paˍ tehˉ nehˆ chi teˇ hkeh chi kaꞈ co iˉ kaˆ lawˇ e leh awˬ g'uiˬ pfuhˍ co paˇ awˬ k'ai te chehˇ a ve yoˬ ceˇ. Aˉ ciˍ ku tawꞈ ma kaꞈ paˍ tehˉ nehˆ htaꞈ na piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ paˍ tehˉ nehˆ oˬ, ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ co paˇ awˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Bon te leh awˬ ngaˬ nawˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh k'ai hpehꞈ awˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ, aˉ ciˍ ku tawꞈ ma chi awˬ paˍ tehˉ nehˆ htaꞈ kuˬ na piˇ ve yoˬ ceˇ. Paˍ tehˉ nehˆ kaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve yoˬ. Eˉ, aˉ ciˍ ku tawꞈ ma ngaˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh k'ai ve law k'o ngaˬ chiꞈ la heˆ ne, yawˇ chi hk'e dawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ paˍ tehˉ nehˆ kaꞈ aˉ ciˍ ku tawꞈ ma k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ chawˇ aˉ ciˍ ku tawꞈ ma oˬ, nawˬ lehˬ chiꞈ puiˉ leh awˬ tawꞈ ma cawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ aꞈ k'oˆ a ne. Nawˬ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh ve law k'o nawˬ ngaˬ maˇ chiꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ paˍ tehˉ nehˆ chi kaꞈ aˉ ciˍ ku tawꞈ ma na piˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Aˉ ciˍ ku tawꞈ ma k'oˆ ve awˬ pon htoˇ ngaˬ nawˬ aꞈ maˇ chiꞈ mehˍ. Haꞈ ve awˬ chawˇ paˍ tehˉ nehˆ oˬ, awˬ chawˇ k'oˆ ve chi awˬ chawˇ htaꞈ lehˬ maˇ daꞈ tuˬ naˬ tuˬ suh tuˬ ve lehˬ maˇ te mehˍ. Ngaˬ kaꞈ chaw bon chaw suhˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ, aˉ ciˍ ku tawꞈ ma chi awˬ paˍ tehˉ nehˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ paˍ tehˉ nehˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ, awˬ tehˬ yoˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ chiꞈ ve law k'o ngaˬ suh laˇ ngaˬ kaꞈ k'oˆ a ve awˬ tehꞈ paˍ tehˉ nehˆ chi awˬ teˇ pawˆ aˉ ciˍ ku tawꞈ ma k'awꞈ na piˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ yoˬ, paˍ tehˉ nehˆ awˬ chawˇ oˬ, ngaˬ nawˬ aꞈ maˇ chiꞈ, ngaˬ kaꞈ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ. Awˬ chawˇ chawˇ awˬ chawˇ lehˬ naˬ tuˬ suh tuˬ ngaˬ kaꞈ maˇ te tehꞈ k'oˆ leh, aˉ ciˍ ku tawꞈ ma teˇ pawˆ paˍ tehˉ nehˆ aꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e kaꞈ paˍ tehˉ nehˆ chi kaꞈ maˇ yonˍ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ na piˇ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ ngaˬ maˇ chiꞈ tehˬ tehˬ yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ paˍ tehˉ nehˆ chi kaꞈ aˉ ciˍ ku tawꞈ ma htaꞈ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ na piˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ pawˆ aˉ ciˍ ku tawꞈ ma k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve awˬ, haꞈ ve awˬ chawˇ paˍ tehˉ nehˆ oˬ, ngaˬ nawˬ aꞈ chiꞈ ve law k'o, nawˬ suh k'o ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw lo nawˬ geh lo teˇ geh k'a suh ve yoˬ. Hk'e te nawˬ aꞈ ngaˬ ca chiꞈ oˬ, nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ a nyi. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ chiꞈ mehˍ, taˇ dawˇ haˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ, aˉ ciˍ ku tawꞈ ma chi awˬ teˇ pawˆ paˍ tehˉ nehˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Eˉ, awˬ chawˇ iˉ ciˍ ku tawꞈ ma oˬ, nawˬ k'oˆ ve kaꞈ cawˇ a. Nawˬ ngaˬ chiꞈ puiˉ ve law k'o, ngaˬ suh law k'o, nawˬ kaꞈ iˉ kaˆ k'a suh tuˬ yoˬ. Eˉ, oˇ hk'e k'o haˉ laꞈ haˉ laꞈ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ haˉ taˆ mui laꞈ tehꞈ k'oˆ leh awˬ, paˍ tehˉ nehˆ chi kaꞈ iˉ ciˍ ku tawꞈ ma yawˇ hk'awꞈ nawˉ tcuh tcuh ve yoˬ ceˇ mehˍ. Eˉ, hk'e te leh awˬ paˍ tehˉ nehˆ kaꞈ iˉ kaˆ lawˇ e k'ai chehˇ leh awˬ, iˉ ciˍ ku tawꞈ ma kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh leh awˬ, cuˉ awˬ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ co paˇ awˬ miˬ hk'oˆ awˬ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ ceˇ mehˍ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ ciˍ ku tawꞈ ma chaw, iˉ kaˆ co paˇ awˬ pawˆ aꞈ k'o gaˬ ngawˬ ngawˬ gaˬ la oˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ paˍ tehˉ nehˆ hk'awꞈ nawˉ chiꞈ piˇ a ve yoˬ ceˇ. Chiꞈ leh awˬ, paˍ tehˉ nehˆ kaꞈ naˬ jaˇ naˬ jaˇ naˬ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ k'awꞈ la leh awˬ, iˉ ciˍ ku tawꞈ ma k'oˆ piˇ ve ceˇ. Iˉ ciˍ ku tawꞈ ma awˬ chawˇ oˬ, nawˬ mehˆ ngaˬ maˇ chiꞈ k'oˆ kaꞈ, aˬ ma te ngaˬ k'awꞈ chiꞈ laˇ ve le. Nawˬ te chehˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ leh awˬ, paˍ tehˉ nehˆ chi kaꞈ iˉ ciˍ ku tawꞈ ma k'awꞈ na piˇ ve yoˬ ceˇ. Iˉ ciˍ ku tawꞈ ma k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ suh. Ngaˬ nawˬ aꞈ chiꞈ a tehꞈ maˇ dawˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to maˇ nawˇ e leh awˬ g'a chiꞈ e laˇ ve, ngaˬ nawˬ aꞈ chiꞈ k'ai oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ k'oˆ a ve hk'e le maˇ te lawˬ ceˇ. Iˉ ciˍ ku tawꞈ ma chaw, leh awˬ, iˉ cuˬ ko tawꞈ ma kaꞈ paˍ tehˉ nehˆ aꞈ cheꞈ leh awˬ, paˍ tehˉ nehˆ naˬ leh suh la ngawˬ ngawˬ mawˬ a laˇ leh awˬ, yawˇ teˇ pawˆ tiˉ co paˇ awˬ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pawˆ ngawˇ a leh awˬ, paˍ tehˉ nehˆ htaꞈ hk'e te baˬ leh suh tcuh ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ maˇ hpfuhˆ nyi ceˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ nyi. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htawˇ, na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ paˍ tehˉ nehˆ htaꞈ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ, chaw htaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ ve chaw lehˬ yawˇ htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ yuˬ k'ai piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ lehˬ, maˇ daꞈ ve chaw awˬ chawˇ htaꞈ te ve law k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ la ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw htaꞈ awˬ chawˇ te ve htawˇ kaꞈ g'a leuˆ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Maˇ daꞈ ve chaw chi tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ maˇ cawˬ lawˬ ceˇ mehˍ. Maˇ daꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw, chaw bon chaw maˇ suhˍ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw chawˇ chaw awˬ chawˇ te daꞈ ve htawˇ kaꞈ g'a nyi ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve chaw awˬ tawꞈ ma cawˬ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve law k'o, ngaˬ hui jaw k'ai cawˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ taˇ neˇ mehˍ. Maˇ daꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw, ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ law. Chaw bon chaw kaꞈ maˇ shiˍ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw awˬ baˬ hpawˇ lo nyi ve law k'o, daꞈ maˇ daꞈ ve ngaˬ hui nyi maˇ shiˍ mehˍ. Chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ nyi ma yoˬ ceˇ mehˍ. Chaw yaˇ nyi ma shiˍ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ taˍ ve chaw, ngaˬ hui hpeuꞈ nyi maˇ g'a mawˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ htaꞈ taˇ te. Maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ htaꞈ te ve law k'o, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve law tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ paˍ tehˉ nehˆ leh iˉ cuˬ ku tawꞈ ma awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'ai maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ cuˬ ku tawꞈ ma hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma lehˬ paˍ tehˉ nehˆ hk'e le hpehꞈ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a poˍ ehˉ chi teˇ lawn hk'ai leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ le caˉ leh daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo le g'a gaˬ la tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve YouTube channel hpawˇ ngaˬ ve teˇ ช่อง awˬ hk'aw lo le ngaˬ video teˇ hpaˍ te keu ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˆ haˆ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh le ngaˬ ve YouTube awˬ hk'aw lo g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ le subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui dawˇ cawˇ ve law k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ.